Kamu tahu nggak sih, kenapa burung ini disebut burung sekretaris? Burung ini hidup di padang rumput Afrika dan dikenal dengan kaki yang sangat panjang. Namanya berasal dari bulu hitam di bagian belakang kepalanya. Dulu, tampilannya dianggap mirip seperti pena yang diselipkan di belakang telinga seorang sekretaris. Sekilas, bentuknya juga terlihat seperti perpaduan antara elang dan bangau. Yang membuatnya berbeda, burung ini lebih sering berjalan di darat dibanding terbang. Burung sekretaris juga dikenal mampu menghadapi ular dengan tendangan cepat dan kuat. Karena penampilannya yang khas, burung ini jadi salah satu burung predator paling mudah dikenali.